Skew bodies. Yo gen depanse nan jwet nan zon nan. Ma fin fè yo tout fou. Mboko fè sa an la. An mboko fè. La pou mpozi fè matak pou preche le manji nan zon nan. Yo ba kon se mwen komande. Yo ba kon yon pere la fè. Ba di yon sa woko an. Sa eto ket a chalade. Kote mla fè la. Mbal de fè. Sa. Ma pou yon yo. Sa yon gen depan deja. Wè la li.